СагӀа дайтад укхаза около 200 дакъа да дайтад. Бийца сагӀа, хьоара, шекар, укх Совет тейпа багӀачарна, мискача наха дӀахо дӀаалдолаш, лаьца боахкача наха семьяшта дӀалургдолаш, нагахьа санна дӀакхоачаргдолаш, массанахьа дӀакхоачаргдолаш, иштта сагӀа дӀахьадийта. Дала сагӀа хилда мехкдаьна, Дала сий долда. Таханарчул тӀехьагӀа хӀанз е базача мархий бетта Дала къоабал сагӀа, къоабал хинна, укх мехка пайда хургболаш, укх мехка беркат хургдолаш, укх мехка лаьца нах арабаьнна, вай къаман хӀаман тоаде дӀагӀоргдолаш Дала аьттув боаккхалба вай. Дала сагӀа хилда цун. بسم الله الرحمن الرحيم. Бисмиллахь, Дала ший вай леладер дола хӀама Даьла духьа хилда вай. Тахан мехкда ва яхаш саго, Калиматов Махьмуда аьлар, дайта сагӀа дар Совет тейпан лаьрхӀа. Оаха цу хьал Пригородни районе бола наьха хьал кхетадеш, иштта царна цхьа 40 дакъа даь, из дӀадахьийта аьнна лаьрхӀа хьаяйта я машен яр. Иштта цар а сагӀа хургдолаш, тха а сагӀа хургдолаш, хьабаьхка дӀахьор болча ахар а сагӀа хургдолаш, массане сагӀа хургдолаш болх ба ер. Амин. Ер вӀашагӀделлачун Дала сагӀа долда, Дала. Амин, я АллахӀ. Амин. Дала къоабал сагӀа долда, беллин кхаьча дӀакхоачаш. Дала барт цхьа болба вай къаман, вай мехка. Дала дикаца бекхам болба массанена къамаьл хьийгача. Къамаьл хьийгачун Даьла раьза хилва, Дала сий долда. Даьла раьза хилва, Дала маьре долда. Амин. СагӀа дайтачун Дала къоабал сагӀа долда. Бахьан боабал Дала юхатохалба, Дала къоабал сагӀа долда. Ер болх баьчоа Даьла раьза хилва, дика гӀулакх да, хоза гӀулакх да, эздел да, хоза гӀулакх да, Дала къоабал сагӀа долда, ер са ха я, Даьла раьза хилва, баркал хилда, маьрша лелда. Ер сагӀа вай главврач Калиматов Махьмад-Ӏали дайтад йоах. Дала къоабал сагӀа долда. Даьла раьза хилва. Дала беркат долда. Дала маьрша лелаволва. Хоза гӀулакх да, Дала иштта дӀачакхвалба. Мехка, юрта, тхона массанена а. Тимур, ер сога хьаденнар, ер ахча хьаденна ваха тха тайпан саг. Тумой. 120 тысяч ахча да ер. Тхога дӀале аьнна, дийца боахкача наха дӀале. ДӀадахийта цар, дӀадахийта, тхога дӀале. Если викал ма хилари, дӀакхача, дӀакхача. АлхьамдулиллахӀ. Аз дех дар оаха дӀа мархий бетта, дӀабаллалца сагӀа денна, иштта мархий бетта хӀама эш ма хулий де. Ачал хир тоашнаькъан ба е кегий нах, 80 тысяч ахча дӀахьажабаьхка, вай лийца боахкача наха новкъостал дӀадахийта аьнна, къинтӀера баьнна хьаденна. Укх мархий бетта хьурмат дола дисачо беркат хилда тӀа, сагӀа хилда тӀа. Е ахча дӀадохийта вай Даьла аьнна дале, дахийта деза по назначению. Ахьа.